Was d'Femmi und d'Säfi mitenànd kennte geredt hò. D'Haustür geht. D'Femmi geht go luege, wer chämm. Ah, du bisch e Säfi. Vo wàne chunntsch? Chumm inne. Ah, ich do dir jo d'Tür gericht versperre. Hock ab und red oder schiess Buchstabe. Du machsch ja s Gsicht wie en abekiete Ruesstili. Ich bi ganz vergelsteret. Es isch mer hebig. Ich do mi fascht hintersinne. Do nüt eso lisere oder musere, du weisch, ich bi übelhörig. Du hesch immer gseit, der Apfel fällt nicht weit vom Stamme, es sig der Troli. Bi mim Alte isch nu das Erschte itroffe. Schu sini Alte sind ke Blutzger wert gsi. Aber trolet isch minen Alte nüt. Ich kenne ihn von der Sauce im FF, als ich durch einen 7-zölligen Laden durchsehe, was er macht. Ich han ihm alle Weile eingebliet, er soll Obacht geben. Aber er hat mich immer nur angeschnauet und gesagt, ich muss immer den Schmutz darüber brennen oder in allem eine Macht welle drin haben. Wenn ihm Geld haben müssen geben, han ihm immer angedungen, er soll's dann nicht vertun. Er hat mir allbigs kein Bescheid gegeben, hat mich nur so gemustert wie Gädeli Küder und isch gegangen. Aber eben, er isch kein Schuss Pulver wert. Am Teufel isch er aus der Pfanne gekiet. Ich han ihm schon manchmal gewetzt. Jetzt isch noch, wie's passiert. Sine, mach fürschi mit deiner Brattig. Jetzt kommt's de. Ja, dann gewetzt dann zusammen einen alten Weib. Gestern hat meine gesagt, er müsse Geld haben, ein Bieli sich schmettern. Ich han ihm gesagt, man müsse halt der Sache Sorge haben, solange sie ganz nicht sei. Aber ich han ihm den gleichen 5 lieber gegeben. Er isch natürlich in die Wirtschaft. Dort isch er da daheim. Dort hört man den gleichen Schäker am Pralaken, wie er einer sei und wie er tät laut furzen, wenn's grad vor dem Pfarrer wär. Und die Schölle kommt er ab lu. Dort scharwenzelt er da um die Serviertochter rum. Zu mir sagt er ja dann nu, du bist vorne ein Laden und hinten ein Brett. Dich könnt man umdrehen, man merkt dich nüt. Und wenn ihm dann ein anderer der Hung ums Maul streicht, da ist er da im Hüdi und hat eine scheuche Meinung. Er meint, er sei der Vize oder gar der Presi. Jetzt hat er eben ein Gewett gemacht und verloren. 100 Franken. Die kann er jetzt am Füdeln abstreichen. Ey, as nüt, du kannst jetzt wirklich sagen, du mein Gott, Femmi, hab du der Schirm. Jetzt ist ihm der Türk verreckt. Ä so ne Blödsinn und was Fürtige. Du hast es Servitut mit dem Mann. Der ist auch mein Bekannter als Berühmter. Man hat ihn halt als Kind mehr sollen baschgere. Hier und da kutteln hat man ihn sollen. Man hat ihm ein bisschen sollen hinter die Ohren fahren, einem Quatsch oder ein Singele geben. Der ist viel zu viel ins Kraut geschossen. Dem sollte man zu Mösch putzen. Jetzt in Nefi, wegen dem musst du jetzt noch nicht durch die Wände rauf. Ich bin zwar ein bisschen mehr in den Jahren als du, aber wir sind ja schon immer gespielt gsi. Du sagst mir jetzt ranschi mal, wenn ich etwas für dich angottige. Mein Wort hat seinen Wert. Ich ha der Hinterstrohtrappe müssen zusammenkrotzen für die 100 Franken. Jetzt weiss ich nicht mehr, von was wir heute oder morgen können leben. Das Femmi holt der Geldsäckel. Das ist jetzt etwas Artiges. Ich ha gestern müssen in den Bogen gut posten. Und meinen Alten hat mir ein Nötli gegeben. Ich ha bi weitem nüt alls brucht und ha noch bim Usegeld denkt, wil ja mine e chlä hebigen isch. Scho wieder Geld, wo der Mann nüt dervo weiss. Da sinne nimme 5 Liber. Ich chu's fast nüt neh. Es wär e no mehrs Wunder. Man ghört d'Tür gu, d'Femmis Mann chumt hei. D'Femmi seit, s isch si nüt der Wert, mach ke wiits Wese, pack s Weidli, sust wird's dir noch gstohle. Still, er chumt. S'Äfi steht auf und der Mann vom Femmi chumt ine. D'Femmi seit laut zum Äfi, mach, sonst gibt's Schnaps und zwar e trochne. Der Mann sagt, Grüezi. Deine Frau, von wann kommst? Vom niene Bödeli, sagt er, dies gibt's nichts zu essen. Ich chu dann gnüt de ganz Zeug strammet stu, eb d'chämisch. Fach mir noch nicht wieder an flamendere. D'Femmi und d'Säfi gehen zur Haustür. D'Säfi sagt Liseli, ich tät trüe, wenn ich dich nicht hätt, vergelt's Gott. D'Femmi sagt, musst keine Angst haben um einen alten Hut. Gott muss da hinten oben auch noch schauen. Leb wohl. Es kommt wieder in die Stube, der Thies sagt, was ist mit dem Äfi? Das ist ja ein scheuches Elend zu anschauen. Überkommt Zette wieder ein Golf? Nein, nein, jettis Himmel liegt anders. Ein paar Ausrufe. Oh, du allariges Leben. Oh, du allarige Zeit und Stund. Haus der Teufel. Herr Jäger. Herr Kolanum. Herrschaft 99. Das ist eine Lockerei. Oha, Mäus im Küder. Das ist der Marke Fisch. Sinne. Momol. Abo.